Farm. What? Mali! Mali, mali. 5, 4, Black? 3. Mali! Uy, kinagin ka naman, Dad. Sige. Hindi ka mapahal. Okay, go. Next. Ilan letters yan? 4. Kitchen. Mali! Kaya ka pa nung malo dito. Ano tayo? Ano? Ano? Kung sino manalo, kanya lang yan. Ano? Ready? Ready! Okay, 4 picks, 1 word ulit tayo. In 3, 2, 1, go! 5, 4, Garden? Garden, mali. Mali! Kinikilig ako. Okay, sige, ikaw na. Uy, kinagin naman kayo. Ito. Farm. What? Mali! Mali, mali! Ano ba? Wala ka sa ng palo mo. Huwag ka mapiko. Laro lang. Laro lang. Okay. Ano ka uli yan? 5, 4, 3, 2, 1. Mali! Okay? Pat. Tama! Okay? Next! 5, 4, 3. Mali! Mali! Ha? Lakasan mo. Equality nga daw eh. Equality ba? Okay. Pantay tayo lahat. Oh, sige, sige. Okay. 5. 4. Pan! Mali! Equality. Okay. Pai. Tama! Galing ah. Kasunod ko mo to. Okay. Next. Si. Mali! Okay. San. Tama! Okay. Next. 4, Black? 3. Mali! Uy, kinagin ka naman, Dad. Sige. Hindi ka mapahal. Okay, go. Next na. Knife. Mali! Bye! Isa pa palo mo. Alam ko ba't ko na Ala ka sa malo eh. Uy, laro lang. Ako hindi ko pinapalo eh. O sige na. Next na. Ink. Tama! Okay. Next. Snail. Tama! Oy, mabilis pa to, boy. Hoy! Okay. Next. Bang. Tama! Ayan na. Oy. Okay, 3, 2, 1, go! 5, 4, 3. Ki. Tama! Okay, 3, 2, 1, go! Balance. Tama! Okay. 3, 2, 1, go! Zipper. Mali! Ilan yan? Ilan letter? Tatlo lang. 5, 4, 3, 2, Zip. Tama! Oh, magaling. Oh, 3, 2, 1, go! Red. Mali! Oh, next na. Pinigin naman kayo. Game. Next na. Ilan letters yan? 4. Kitchen. Mali! Ito, kitchen. Tama! Kaya pa nung malo dito. Ano tayo? Ano? Ano? Kung sino manalo, kanya lang yan. Ano? Kunin to. Tangin na mo ka. Laro lang eh. Gago ka, abangan kita sa labas. Tangin na mo ha. Kunin na mo.
Tumakbo, abangan sa labas, high school. Yeah. Sa labas naman Next time, tayo. wag na natin sali si Troy, no? Boxing bow! Boxing bow! Next time, wag na natin sali yung tol.